Къе чи съёмочный группа Агъа СтӀалрин Къазмайрал, шегьре рекьин къерехдай физвай къубу михьуниз талукьарна кьиле физвай мярекатда хьана. И кӀвалахар ахтармишунин мураддалди ана муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, адан заместитель Лацис Оруджева ва са жерге маса къуллугърин руководителри иштиракна. Гила чна куь фикирдиз ана гьазурнавай видеоматериал гъизва. Гьуьрметлу юлдашар, къе чун Агъа СтӀалрин Къазмайрин территорияда ава. Ина фадлай кьулухъ михь тунвай канал ава, ПГУ-Минводхоздин, чи республиканский канал я. 20-30 йис и канал михь тавуна, гьа михь тавуниз килигна агъадихъ галай Герейханов второй отделениедин халкь, агьалияр и яд авачиз поливной амукьда. Гьелбетда, и канал ацӀай вахтунда алатай саларай атай ятар, марфар къвай ятар, алахьиз ацӀуз чкаяр физ, трасса республиканский рехъ я, гьана тиз ихьтин зиян гузвай инсанриз, халкьдиз, физвай техникадиз ва рекьиз. Къе Агъа СтӀалрин совет куьмекдалди, кьиле Низами Абдурахманович аваз, ахпа ПГУ-Минводхоздин руководитель инал, гьабурун куьмекдалди кьиле Шерифов Фикрет Владимирович аваз, ахпа и халкь поддержка аваз, депутатрин поддержка аваз и хуьруьн и канал чна михьизва. Гьелбетда, квез инал атана исятда акуна Нариман Штириновични са шумуд йикъан вилик чун инал атана, и месэлаяр килигна, ахтармишна, вучиз арадал атанвайди, гьикӀ арадал атанвайди лагьана хьиз къе чна и кӀвалах гатӀунна. Гьелбетда, са 500-600 метр ава и канал михьун кьиле физва, са йикъан кӀвалах туш, са шумуд йикъан кӀвалах я. И каналдин алатай йисара руководство Минводхоздин иесивал тавуна авайвал чна лугьун. И каналди прилегающая территория, обслуживающая территория кьунва халкьди, чи халкь тахсир я. Къерехда обслуживающая территорияди каналди эцигна коммерческий магазинар 30 йисан вилик. Гьелбетда, а девирда садани фикир ганвач, къе ихьтин кӀвалах арадал атай вахтунда ибур вири хкаж жезва. Ина исятда михьивилин кӀвалахни физва и каналдин яд тун патал. Ахпа аваз и коммерческий магазинар, инал документар авайбурни, авачирбурни ава, чпин къайдадиз соответствовать жезвайбур ава, и патахъай чна документар гвачирбур, чпин разивал аваз халкьдин, гьабурухъ галаз рахана и кӀвалах кьиле тухун хьиз магазинар чукӀурун кьиле физва. Гьелбетда, гьикьван гуьрчег жеда, ина гьикьван территория, 50 метрдиз кьван усабадин кӀаниз кьван трассадин юкьвал алай территория обслуживающий ва чагай хьана кьулухъни ихьтин са парковый зона, сквер ви, сквер ийизва. Гьелбетда, гзаф тӀалабда халкьдикай вахтунда килигна рекьин къерехар, къубудин къерехар кьуна, магазинар эцигна, ихьтин особайрик кутуна и кӀвалахар авун кӀандач. И, гьелбетда, вичин гьукумат законар авайди, къанунар авайди я, чаз возможность гьа къанунар кьиле тухудай, куьне нарушенияр ийимир, гьа кавхаяр хьайитӀа чи главы сельских поселений чандикай ийимир, гьанани гьар юкъуз сельских поселенида авай 15 кас я, а халкь и территорияда 6-7 агъзур инсан ава, сельских территорияда. И кӀвалахар гьелбетда са ина авач, маса хуьре, вири хуьрера авазва. ГьакӀ хьайила за тӀалабда, Фикрет Владимирович, и кӀвалах гьикӀ кьиле физва, куь техника исятда авайди, квез еке тир чухсагъул, ахпа чи поселениедай квез гьикӀ куьмек жезва, халкьдай куьмек жезва, и тӀимил кьван информация гана и авай месэла. Чухсагъул. Заз лугьуз кӀанзава, и канал уже са 20-30 йис я михь тавуна, считай, что вообще амачир и канал. Куьне лагьайвал, Абидинович, вири кьунва къерехар. Чаз чи прилагаемая территория авайди, 6 метр и патай, 6 метр а патай. Гьам тавунмаз гила магазинарни эцигнава, гила ибур чна чукӀурна, михьна, ам ийида, килигин ма куьмекдалди чна са жуьреда къайдадиз хкида чна канал. Дуьз ихтилат я. За ихьтин месэла тӀалабзава, Фикрет Владимирович. И канал михьай вахтунда идаз правоустанавливающий документ. Отводитьна, межевание авуна, гьар патай гьикьван кӀанзава, шумуд метр ава, авуна хьиз эцига. Вучиз лагьайтӀа гьа документ авачирла, куь республиканский, федеральный структура, гьа документ авай вахтунда садавай са шейни за граница определитьна, адавай вичи зур метрдин саба гъиз жедай туш. ГьакӀ а документ хьайи вахтунда, иесивал квевай шей. Чи гъиле авазва, абур, зунагъни Махачкъалада авай чаз пул выделятьда лагьана межеваниейриз. Чаз и республикадиз хтанва ма пул. Гила чал гьикьван вуч агакьдатӀа, килигин, Аллагьди гайи чна гьа межеваниеяр ийида, вири кӀвалахар чна жезмай кьван къуватдалди ийида. Чухсагъул. Низам Абдурахманович, и месэла патахъай и куь патай вуч куьмек гуз жеда. Гьелбетда, куь территориядай физвайди я. Глав сельских поселенийри куьмекар гузвай чи структурайриз амай кӀвалахарда. Има за мани халкьдин гьикӀ предприниматель. И канал, конечно, 62 йис я за кӀвалахиз, чун гьа фейи къалай кьулухъ и канал действовать хьиз алахъ хьун тир, однако чавай са кӀан кьилиз акъатиз хьанач ам, начало жез, конец акъваз жез, гьа авайвал амукьна. Инал и второе отделениедин жемятди полностью гьа и поливной цӀай алайди. Гьа и канал кардикай хкатуниз килигна, ва ДаркӀушрал кьван физвай яд, къе и второе отделениедилай агъуз алатзамач гьа яд, значит, вирида вместо поливной цӀай патахъай ишлемишна питьевой яд. Дуьз ихтилат я. Има чи халис действующий канал тир, чи къаларай плитаяр ава. Ну, гила исятда алахъна чна туькӀуьрзава. Алахъна туькӀуьрзава. Да, хьанва инихъ нарушенияр хьанва, халкьари самовольничатна эцигай вахтар хьанва и коммерческий магазинар. Ну, чукӀур лагьайлани, чпин ваъ лугьузвачир, ну, жувазни гьайиф къвезвай, язух къвезвай халкь чна авунач, однако чеб гъавурда кьунва, исятда данное время инал эцигнавай гьакӀан коммерческий магазинар, меслят хьана, чна чукӀурзава, гьа магазин чукӀурзава, чна мад чукӀур хъийида. А магазинар эцигна исятда кӀвалахзавай магазинчийрини лугьузвай тир, и территорияр чна михьда. Однако гьабуруни михьнач, квез аквазва положение гьикӀ аватӀа. Ну, короче, полностью распускать хьана, исятда чна гьам Аллагьди сагъвал гайитӀа, 1-2, 10 йикъар къене чи территориядай чна полностью михьивал акъудна, вичин лазим тир территория, гьа вад райондал чна сдаватьна, чи зелёнка авудай къал гъина чна квез. А куьмекар чна исятда полностью зи работникар, соляркайрин, гьабур чна хиве кьурди техника, гьада гуда, амма расходар чна ийида лагьана, гьелелиг чи гьакӀ лагьайвал кьиле физва. Чухсагъул. И Фегуьн водхоздин главный инженер яз кӀвалахзавайди я, Асим Нажмудинович, и кӀвалахар квез фалай кӀвалахиз чизвайди я. Алай вахтунда куьне кьве гаф ихтилат ая и канал патахъай, ма районда гьикӀ аватӀа амай каналар, чаз аквазва, инал Низами Рагьманович лагьай, поливной яд авач, вирида питьевой яд, халкьдал яд агакьзавач. Ва, ва, гьахьтин положение авазва и чи Къубурин территорияда. Эхиримжи йисара и райондин руководстводи патани гзаф куьмек гузва, внимание гузва. А почти министерстводани пулар ахъайна, и ремонтар, вопросар чна гъиле кьуна, исятдани на следующий год и канал чи квай 15 километр квай, чи капитальный ремонтдик, ни пуларин вопросарни чна решатьнава. Ахпа единственный вопрос, и пул ахъаюн патал иниз кӀанзава и Къубур къерехриз правоустанавливающий документар. Гьа документар авун патал исятдани чи цӀийи руководитель Фред Владимирович гьада гвена авазва, Махачкъаладиз фена, гьа план чаз федеральный пул Москвадай ганва. Исятда и каналдиз сифте очередьда и кӀвалахар чна гъиле кьуна хьизди, и Къубу кьуд хуьруьз физвай Къубу я, частный сектор вири ишлемишзавай, чилер ишлемишзавай Къубу я. Яд хьун патал ина исятда чна чка михьзава, Аллагьди гайитӀа, цӀи чна ина алай вопросар куьтягьна, ина яд жедайвалда. И амай, и Къубурани, и Чилер Къубу полностью кьве распределительни, Агъа СтӀалдиз физвай распределитель, ахпа и пуд булахдилай, и Абилисдиз физвай распределитель, и чи магистральный канал, гьа, и Къафлан муькъвел кьван, Маломишинский канал, Аламишинский канал, ахпа Къалагъанди Азербайджанский канал, гьабур вири чна планово кутунва ремонтдик. Аллагьди гайитӀа, гьабур чна пулар, вопросар решатьна хьиз, чна гьа къубуяр чпин кардик кутада, халкьдиз яд жедайвал, вахтунда чпин бустанриз, багълариз ятар гудайвал. Чухсагъул. Гьелбетда, халкьдин къвалал алайди, советдин главадин къвалал алайди чи депутатар. Ина са шумуд агъзур инсан ава. ГьакӀ амай инал жегьил чи депутат я Вагиф Низамиевич. ГьакӀ амай и Вагиф Низамиевич, за тӀалабда халкьдин гьи кӀвалах гьикӀ амизатӀа поддержка куь патай, халкь патай, и ана кьулухъни чна гьикӀ авун кӀанда и месэлаяр, абур советдин кӀвалах, халкьдин кӀвалах. Чи райондин администрациядиз, хуьруьн администрациядиз, вот райондин чи хуьруьз чаз ихьтин поддержка ганва, чаз ихьтин са куьлуь финансарни ахъайнава, техникани ганва. Ва хуьруьн халкьни чаз экъечӀнава, куьмекар гузва. Мад чаз ихьтин исятдани чи къени халкьар экъечӀнава, чаз лугьуз кӀанзава, что и кьунвай чкаяр, ибур чна халкь патал ийизвайди, чун патал ийизвай туш, чтоб инсанриз рехъ дуьз хьуй, фидай чка дуьз хьуй лагьана. Гьакимя чи хуьруьн халкьдиз лугьуз кӀанзава, экъечӀа гьарда вичин территория, исятда чна михьнавай чкаяр гьикьван хъсан хьанватӀа, гьарда вичин территория михьна, порядокда тун хьизди, чун патал, чи хуьр патал ийизвай кӀвалахар вири. Сагъ хьуй, халкьдин виле экъечӀна чи жемят къени атанвайди виридаз лагьайвал, атана чаз поддержка гузва, чаз михьиз башламишна. Цара. Гьуьрметлу юлдашар, мад заз икӀ лугьуз кӀанзава, гьелбетда, и хуьруьн къене гзаф зегьмет, гзаф, амма вахт кӀвалах аватнавайди чи главы сельских поселений хивез. Амма халкьдиз регьят кӀвалах хьиз аквазвайди. Цин месэла, эквер месэла, газ месэла, хъвадай цин, поливной цин месэла, хъвадай цин месэла. Гьелбетда, ибур четин кӀвалахар я. Квез аквазва гьикӀ ийизва, куь гьамиша хьана кӀанда халкь адак къвалал, амма инсанар чи хотя бы поддержки, герек тир чкадал куьмек гуз, аквазва гьикьван месэлаяр цӀи, вацӀарани яд авач, вацӀара яд авачиз хьайила чи булахарни тӀимил кьван кьери хьанва, гьадамай кӀвалахар ава. Бу эхиримжи, инал цӀинин йисуз за квез лугьун, гьуьрметлу юлдашар, инал Фикрет Вадимович атана, ихьтин чи гзаф вопросар снимать хьанва. Чаз республикадай куьмек хьанва, райондай куьмек хьанва, вичин къуватдалди цӀийи техника ганва гьанал. Къведай йисуз мад еке тяжёлый техника, исятда кьве техникадин инал кӀвалахзава. Гьакимя, заз чиз ихьтин халкь поддержка хьайи вахтундани, авур кӀвалахдиз къимет гудайлани ихьтин заз чиз кӀвалахар вири фида. Гьакимя, чухсагъул квез виридаз, инал атана чи иштирак авун, месэла авунвай татал, ахпа агалкьунар хьуй, сагъвал хьуй, и кӀвалахар ихьтин яман кӀвалахар мад хъийгъуз алахъдай чаз еке къуват хьуй. Сагърай.